Lapu nanglang jo. Da. Nang dam bom nang. Yun. Oh. Meeting no lam than that lo. Kopi koson lo, tumi meeting no lam. Netum karjulong ateng mate rong asor aphan kether kehat, Orunodoi pen tang. Self help group nangthan peji poisa nangpipe tang ho. Meeting abang ke Orunodoi pine kiplap lo mati. Oh. Online padute, jano, online padute pulo. Mati ko tangchun dam lagi pina meeting ke, ya, oh, nanti hem lo, mati pina le roi balik, ya, he. Oh. Nanti lo pulo, mati ko hem lo, mati lo. Ko jane, oh, Orunodoi ta na khabe di, self group along na ta than la di, poisa pike. Oh. Ya lo, mangke, ai te dun enak, pulo dun elo, Orunodoi alam than the lo. Ah, the lo. J.I. Kathar masi chorcha lo. Oh. Ta mane la BJP atum ke J.I. Kathar aphan chorcha se ta meeting masi judun elo. Lapu lo bo. Lo lo. Ah, nangtum aphan ke rong ke nangkethan abang ke. Orunodoi. Nangthan lo, nangthan lo. Nangthan lo di. Nangthan lapo. Ala de poisa ke longle lo, ya lo. Oh. Nangke rong, to rong to. Ya lo. Oh, lo lo. Lo lo. An piji methang, an piji methang ason nang ya, oh, thak ason nang ya. Ah, thak an ason sinai pilo bo. Ke. Oh. Clothing pen borbok, borbok ke, ai, photo tarak song si pun ake wara jang. Ba. Mai ke ekdom, hala, kita party ta han, ke han, han, ke han dong. Dong ta. Lapu an abor si gari pen sinai war lo. Oh. Bo. Oh. An chang ke si aru, oh, ngai la ka ching se ko. Yo. Hala, oh, no pan de, an chang te ma sindel ta jok ko mati. Oh. Mai ke han ke sak rin rin sak ko. Oi, oi dia lo. Is. Mi, mi ano. Jo, Karbi Anglong arat atum matha tha. Atumi BJP atum Kathebajong along meeting ibi dang ho. Anke rong asor aphan kether kehap pen ponlo. Meeting nangdunde te Orunodoi nangpipe, self help group nangthan peji dang ho. Dak dolo. Anke dak meeting idun mek, kachetong un vek, kedun vek atum lo jo non neli la, labangso video live kevangji ke. Alangli pen kephotang alam si non nangthanlo. Hadak an kepi ta Tata Mobile gari angsong pensi an kepangjar tang ho rat aphan. Jadi, oh, achang, oh, lo. Aman thang ke utu, aman thang nangpatong ho, tu ya aman thang nang ke kan. Oh, jo. Lang, lang tha don atum. Rong asor aphan la-an kachinek chongthui. La-an kachongthui labangso sorkar. Dak pen ke, kiba self help group a-meeting pusi pu. Hadak abang ke Tuliram Ronghang atum. Komat mane amonit aphan phasi. Un-an sar J.I. Kathar aphan tangtonlo. Lasi BJP atum ke hadi a-meeting masi J.I. Kathar aphan sorsar se, APHLC aphan sorsar se pote a-meeting masi pajudunde. Lalo. Lasi nangtum arju-ik tha Karbi Anglong la arat do-an atum aphan same choningri ponlo. Hadak atum aphan kan ke, ering nangpipo, dang nangpipo. Matha nangne tovar nangthon nangpipo, ya le. Na, mulai itu bang di kaningje, la, Ronghang kaningje.